Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia, taia o manuia ni isila male malo tele o Amerika manisi tafa, lalo langi o mafuta mai ele mamalo Samoa, taia o manino le taia o tatoa, taia o matango fio le asotofi, se fulu male lua Januari lua afe lua tolu, fa popo ele atua le faitaua o fa i o aso, soifua le mamalo le atunuu, ile susunga au auna tatofia le atua so se fata tapua mana yo lata ufalitua ia malo lava le soifua manuia ile nganga faaloalo e faafeiloa ia atua ile faafeagainga le maot Samoa vi inga le atua lau susunga Reverend Esau asora viena le ana ma le faletua ia upulasi lau susunga le toe ina le taitai o le ekalesia me totisi Samoa so faatasi Reverend Sione Tauleota Pasta visita felava ia mosa malfalitua ia vai tamasohali i pasta solinga solofa malfalitua ia faamae sunga le toe ino le ekalesia lamo sato i fuata ina Reverend Tele tausanga malfalitua ia matau aina sunga le faafeagainga Reverend faaumuumu poleka malfalitua ia natia vai o poleka sunga le toe ina pasta matai amika mataia malfalitua ia Victoria Pasta tau lori ma le falitua ia Alieta. Pasta ainu umuri anga avi isama inaya ma le falitua ia Saipeti. Pasta sangale tu la epa ma le falitua ia Fai Upu. Pasta faatili matulino sia moa ma le falitua. Pasta ia Feta sekali ma le falitua ia Susana. Reverend Awatama Tafaionu ma le falitua ia Katenari. Pa ia ainga matama. Leo so ngā pule mtumua i tu au ma la taua ai ngai litai, ma le va au fonoti, me se le tapua inga se o tatou motu ma sa e a sua ma le vai whanua, fofoma ai tu langi sa ole masale au mua, ma le lau niuna sa e lua, le a fio wha atu i to fale ula la au namtasi, ma upu i a te oele motsa, talofa lava, ngang wha aloalo wha whelua i fu il Maleifua mai o le au mamalu, se tatou malo wha peripelo Samoa, la na fionga tui male ali whano vale toa so ala uvile lua male masiofo. Pea fo ile fionga li taita isili, lau sisunga tui la epa awe lua fatia lofa na yoto ai ono, Dr. Sailele maliele ngaoi, le taita i le vaenga whai puipuia i a tau tangata Samoa. Ia e mei se fo ile tupu mai e o le atu nuu, o lo langolangoina le vaenga whai ale HRPP. Pe fo ina faafeiloa i le agang faaloalo lau fionga profesa Dr. Afualo luanga la Wood Salele ma le falitua mai so tupu mai e o le atunu langolangoina le tautua Samoa tapua inga matua i maota malawa le au sina se o tatou atunu ma lo le tapua ai faafetai le tau tapua inga mamalu tula e pa fai ai ma le falitua ia mangamu good morning matamua faalia ma le tausia ia Sinta Ailini Tiparo Peti, good morning Ailini. William Siliva malfalitua ia suenga miti Edward. Au lele matapula Tris le musu mauru lele leota male ainga. Foi tamama tua ia sai pelikome malfalitua ia anufale. Telesia sekola tika good morning Telesia. Silia la e okene malfalitua ia le lovi. Falitua ia sovale malinofo alo good morning. Sunga ia pali itele buangu tia puna olo tango. Masili ifiti fulisia inu etele ili
Whaaso tau ma le whalitua ia matau. Alofi po lepa tu ma le whalitua ia Vienna, good morning. Whalitango ai Forani Swan ma le whalitua ia Whiao Taito. Manuali ia Sofa, tau vau Rivo, Pitone, tau vau Esekia, la ulu nai vau Tele Wepi, pia foide. Tina ia Sita, taatiti mo kisiota, Telenga ia mati malanga o maa, asia tanga ia ma le tausi. Popui fatu e lia tau ili ma le whalitua ia Filipina. Whaana ea upo le vavaua ii, ma le tina ia wha amalua ii. Maria Akiau, vaito vi Filemoni. Fatia lofa pou vi, fatia lofa ma le whalitua ia Seiuli Faleula. Vui Nikola Wofo ma le whalitua ia Moli. Fafangule ala misa Paula Pants, Solomona. Talo fafo ili angang whaaloalo, le sunga ia Felice Tautolo. Ma le whalitua ma le nofo alo. Fionga ia lau fili a rona whaingafa ma le whalitua ma le nofo alo. Olo manu usini ma le whalitua. Fionga ia lilo fotua manu ma le whalitua ia Baby Freten. Sioni selo ti ese. Talainga ia Papa Oli I Paulo Ioane ma le tausi a Kenese. Livingstone a Welua, good morning. Biwiva whalitua ia Julia Moli. Manu sina Bert Joseph ma le kurupa tamahamo. Patalo fatu neita yao matangofie. RJS, talenga ia moe malo tani elu tito ma le tausi ia luatimu. To alima pope ma le fionga ia fai ainoa pope, good morning noa. Heni au tanga vai ia tina matua. Ia tuala Maria Blakelow. Tina matua ia silulu e lia ta alofa silulu. Ngafo pula sa luatele moos ma le tausi ia Susana. Tolonga ta amata fafai Samuelu a Vito ma le tausi. Fai ngafa misikei eneliko, pea fo ilau pepa ni upeleti, sa uila se pulona fai ngafa, fa pea fo ile sunga ia peni, ma le whalitua ia neta motunu, good morning, fa maoni akape, ma le whalitua ia whiangai, lofi posi ia moama, peilua, ma le tausi ia Rosita, good morning, pepe si itia epa, pea fo iseu maa lo fereti funga, tiosa fa atonu ni umata, ma le uso ia Atalina pati o le stawa, mau salafa manuianga luengo le neita yao, to televiko masau o viko, tu au pepe Josefa se tema malfaltua ia koleti, sa ngara apelu se asos malfaltua ia Celestina, afa mala o Brown, good morning, masoe misa lonande malfaltua ia faolioli, to o amata yo good morning to o to sulusuru nga tau mati malfaltua ia faumu elive, misa la au malfaltua ia situila, good morning, na nai fau muina le ana tup fia pe fo faltua ia monanu, good morning monanu sione maunga mal faltua ia Eloisa Samoa haitang tau finga fui maono mal faltua ia Diane tawa amitua na Felici mal faltua ia Alice amitua na Felici Lucy pa utalo se walunga mal faltua ia Maliumai tawe etia ta afu asua mal tausi ia Roini tapua I le fau mal tausi ia Pepa, good morning Lotto and Dorothy Yohanes Tower tina ia ese tata mala, good morning. Fionga ia lolo matawama malfaltua ia ngafo se fulu pauli. Talione vitale malfaltua ia Caroline. Ross tuile tufunga. Pea foi faumuina po wesi tangi lima malfaltua ia Tania. Sinale vai ana, good morning. Uliuri tawai male ainga. Difaloa afa male ainga. Talenga ia le musunga uta Brown mal tausi ia Tina, good morning. Pea foi talenga ia tupa ia vai lilingi mau mo nanu. Male tausi ia Marina male no faalo e fa manuia le atuai. Whainga malo longa mtafaonga I Europa. Pea fo sa ilivao Prestene. Sa ilivao male faltua ia Prestene. Le fitalenga ia ulungia vai luanga se upule. Mes fo te mamatua ia se Yulia di ilango lango. Ma futa mai New Zealand ma lo lavale. So ifua maua neita iao matango fie. Ia fatalo fafo ile malo le tunu o lo mafuta mai tato pokalame neita yao. Ia leo maua fo iswafa pa anga umal mot Samoa vi ingo le atua. Fatalo fatu le anga faalo alo ia te oto uma. Malo lava le soifua manuia. Malo fo ile fo lawi langi maa. Mai se le mato au fa feilo ai mai lungo le apio fo linga. Ia malo fa aftai mafuta mai tato pokalame. Ia so faisoo. Ia o le tatou internet ia wa fai ma faso esa ili nei tai au ma le tai au le aso nafi ia ui lea i o lea lava e maua le tatou fisota inga ui lava ina tuai ia o lea lava e maua tatou fisota inga I lungo
penga te whailangi pe ona masani ai Arieta sa fiu whaaftai tele le mafuta mai pia fo i losa ia Tala Smith whaaftai tele le mafuta mai pia fo i le uso ia whaalua keaula ta lofa lava lau sunga ainu ufa a pele fionga tole a Ford sunga ia Mike lo fatu fo i le ainga HRPP manuia le pokalame ne yaso a lo fatu Blue Heart lango ina pea le tatou HRPP Val Siaune whaaftai pia fo i Henry we lese mafuta mai ve nise Arieta whaaftai tele pia fo i le uso ia lofi tu lona whaaftai whaafeilua i mai Miti Edward and my best Josia Leao whaaftai tele Moana whaafia ula whaaftai tele Isabella Yese taile whaafeilua i mai whaapea fo ia whalea lii popo lii ka moe whaaftai limu whanoti whaaftai tele pia fo ia mokesita loto mau lo mafuta mai tina matua ia seu mahalofe retifunga whaaftai le mafuta mai tātou pokalame ia pia fo ile tina whaletua ia sovale soifua manuia fionga tole a fua ma ainu ufa pia lea fionga ia atanoa sunga ia Mike na ia tātou paanga maasani al Facebook ma le YouTube manuia tele pokalame manuia whaasoa mai se le upu whaawina a le atua moli mawina pia le ami o tonu vi ia le alii whaamanuia le atua Blue Heart tele lango ina ai tatou HRPP pia fo i faltua ia whaaumu elive whaaftai Sina Burton whaaftai tele mafuta mai tole fol mato au tusi le ilunga o apio folinga mwhai ona mawan nei tae au whaaftai tele pia fo i liftalenga ia taatiti tau vao ta lofa ainu uma tole a foa manuia tele pokalame nei tae au ma se i fai se fautuanga i pokalame a aloa o le au o le atu ia o le atu lisi ma pali i o le tama po ua ai lango wa maalosi tele le tautala le mafaufau ia sa o le leilava le fautuanga taatiti ia ko isa o ai platou e ua ua mate ia tatou ia pokalame ia le atua tatou fauko spea tatou ia le tatou pokalame o le tatou tala ia o le pepelo lea e tala i tele o i latou ia ai e whalangalango fo i le tau talo ma tau tapo inga ia mai se le soasoani mai o le mana o le angang pa i o le atua tatou te malo losi ai te e atu ia satani ma le whanau a ngata whi ai ia ai toi pepea la tau tau whi ai pea ma tau whi ai pea ma kiri ai ang pengi mea valea ia ai tole a foa ia le nganga whaaloalo te whaafelo ai atu i lau fionga le tapa au whaasina fionga le tuia ana ave au malanga tama whaasausawa le tu malo le na tu ina tu ia ia o tonu mai pea ia a o le whaululunga o le ainga sa tonu mafono ia o le president o le ekalesia katoliko Samoa ia i Rudy Hill ia le fitalainga i le la ulu o le taulau neu au tusi le pole anga wha katoliko Samoa i Paramata sini au se talia ma lo lava le soifua manuia le nei tae au fai lava le tato internet ma ki Apollo le tato pokalame telefo ma lo le soifua malange ma i lausunga i nu nei tae au matangofie e foi le tatununga lewa umana e whatalofa i pa i lasi foi il tato maftanga o le moto Samoa inga le tui ona tupu mona e ia ai te manatu foi hau foi na o fifia foi e whaleo le fia le nei tae au tato maua mai le lofa malanga le o le tua ia o tae au umalava o tae au le tua e le sisi esa na tae au o mea umalava o mea na whai le tua ia o tae au foi nei o tae au le tua e pisa tatou wha mai o tae au fia ma tae au fia ma tae au fia a tau unga mea uma a pina le lausunga inu o tae au le tua ia ai mana o lai fina le se tae au ina e tatalo le tua mai so tae au e le so tae au tele mena whai tatou e le tua in tatou mai lalo langi nei ia e le lava ia tatou e fo i lava a e ku pe tae au le tua e la tae au nei moli le whaftai le tua
le fuafua i melan taeao tatou te mafuta ai le ola ma le malosi o lesi mea whanononga tu foi pe o la whalingo mo meo o manu o sapa na e te whanononga tu ai e whautua mai e foi te mai ia moki a taititi tauvau mai o i Samoa ia tama au ale popole e lo le aunga ena o aute o le awa whailoa me le tua ia i tātou ia tangata whapene ia e tataun tātou fia wa le o mai ala to whailoa mai ia le lātou foi tūlanga olo iai e te taulan tātou fia wa ada ana le whailoa mai whapene tātou te taumate le tātou tauwhainga ia nalo ala mai ai le tātou savaringa rei nei ia o kifa le satani o kifa le ki Apollo o le lavanga ngala ki Apollo ia so mai lunga ia le mena ia so se te mea so mai lunga tanto fia ia tasi tato man malo o so mai foi o ele sina ia polango ia tasi tato man malo o so mai le si tu lo le si wo ia tasi tato man malo le mena tanto fia ele mai le tu tato man malo tato fa no ele ia o le tele lava o kifa le ti Apollo wale la va o sai o le la va o sai le nga ingo le tatu man malo fa mai ia le to le fua man moto Samoa vinga ia man malo o to yo se du ki fa mai ia e mai matau dia fua ile tatu ta longa le fe nei ta alo le polo tatu sava vali pe tatu ia ile si me la tatu ta alo le tino esa o ila to le fua le mako pese mako kalesia fa pertania fa pe upol pese. My God is so great, so strong and so mighty. There's nothing as I would offer some of them. Ole tua etele, mata uti. Melena e fina le te valvalsue foi ia le te tama ia te pole o le fai lo mai i le tau ma le tau o tau le tu pentato tanoi ia a uso mai le ki Apollo wa kifa ia tanto pati le lo fole tu o tato multa to ai fare langi le tau ele melenga e fina le e te muso e famatala mene nanga ki un poco ki Apollo Vai e tan wana fai le talonga nei. E le fa pe ala wa ye se teimi fina le mai tato le teimi tato pokala me sa le o te tau talatu. O te tau tala i fua ki Apollo na ele upu fina le. A e tau tala ki Apollo ina e ki Apollo toi moi. E te tau ia tato umalo fa pena. Awa nei fa pe te ki ngā pe te fina le. Awa a olo ia ola ngona na longa winga wa amata fo ina e whaia inga atu le. O le tau ale whai nei. O se mea fia te le. I le sida whanga whaina le ati o le nganga pa ia. O le wa ai mai lana au auna. Ia pe wa ai mai ai tatou o tu sa ova pero vai me la ai do fa ia tala le na fai fina le a fina le tala ya apple amo malota au ane to te pai tua sa ola o le mena le tupune e wa alu le ki Apollo wa le la vaka kari e mena le ngale mai mata mai fo le moto Samoa vinga le wa na ka wa kula vole o fina le embo kule le a fina le ila kule le ngangole di ia ke ia lewa sau whai loa mai. A tangata e whai loa mai a inu. Wale ngata le, wala lafi tua i fake pages. E la wai o ana mai luma whaari mai. E o mea nā lea tua. Whai mai au te pole. Le tato te o lava le filosofia le whamei tai vita. Mai o fili o luma. E tato le ti ngai e whina le wawai tato fili. Tau tato fia lo mai luma. Pau wale mea. E le ima mulu atu ase upoto le fwoi ei whapea. O le hama lea. O nisi fwoi mea whina le ainu. O tala noa mai fwoi isi tangata pe whina le. Le ai. O le taa longa. O le tato malo. O le tato malo. O lo iai nei. E whai e tātou manatu. Ia, ai lese mea la whai mai foto manatu, mena i loa ua kifa. E lese mea la whai mai foto manatu ia tole form ai ata no. Ia, e lisi auso nā le nga le ngā oe e whai la fusuanga Ia na fusu lea o lesi ali ia latu lesi ali tapuai. Kapuai. Pingi la vai lesi ali i ngā longa uso pa o lalo. La kulole ali le whai. Wai oki. Mai. Le o ke lo ke kifa.
Mera lea ia tātou ia lea o le la epo lango epe ia ia ele a wa kifa fa le lei. O tātou uma Arupe o popo au lango. E to te fiu la me to te tala noa mai. Pa mea matou loa. Pa tai tele la wa whanonga ko wai ki ngā. Ia oso mai fafo. E konge oso mai fafo e ka mo singa mapusanga mo e. Ia lena nu o tali atu nā i ta mamatua pe na whautua mai Samoa. Ia awal popole. O le oso mai fafo o le wori ia. Ia kariere ku o mai lani. Fui oso mai fui fafo. O le mea ia. Anu sa, o le aise me te tala noa nei fisosoani tato manmalo. Por tato malo. O le mele tano mantua ai nua. O le talonga le fai nei. A whapetari tonu tangata nei o laile leile tato malo. O la me oso mai fafo. A mataulia. A nala oso mai faforonga le vai mai la langa le maro wa le fai atu fa mtalanga le maro yo no oso mo le fafo tato i lo la ia mo kwara fai el tato maro e na fa pela vai e te pina tu tele na isi tangata ia ki a wo mba kure ia mane ia lo ki file mu ba ngi ia lo wa file mu me uma file mu a tu no mo wasino va no te a wa fo ile lo savadinga le faltanga al mele lo boso mai fafo ia kusala wa adu mau kingo al me ke adu ai mele ali tato au fafonga matato kinga oso mai fafo ka e nguku ala fai ia mele tato au fafonga matato fifia au wale popole pa wale meto te vava ai mai ai sa vari sa o tato ia tato wo le mtaupu mele na le ye nei tato fifia o le oso mai le lunga ia tato lo atu o tato man malo ia pana bai te mi leva te itai ma te mi wa nga i tangata ne yo te mi nana wa lo wata to fa inga te mi nei i li mai maua sina te mi tato te pon me la no tau tala ila ngale ofisi di mai nu ia pes fa mangana ma lo to le fo ia ma lo fo in ma futa mai le malo le atunu nei tai au fo tato feo fo ta i no na lofa ma lo na ngale le fa popo ina pe al fa tau fa o aso tatou wola po le alava le itu ainga o tangata i ai tatou au le alofa o le atua i televave e lofa whaasolo atoa mo tatou lana whanau ia au lo muli mai pea non to sa pe a whai tatou te le salamo to sifuru ma le whami inute o natale o le itu lai malu tono la tatou wheloa i le vi inga o le atua ia au whasau ni mai tatou malu o nei tai au
Tois fun maltasi minute o Natalia le tu lai valu I sini au se talia. Telefoa ia manuia le malu tai au. Whaftai tere la vai nua mo nei ava noa tā ua tātou. La sia mai foi se tasi o vaenga tā ua tātou maftanga le nei tai au mātango fie. Ia, o le aso nei o le aso suma lua Januari, I le lua afe, lua sfun mai tolu. O le tātou urutala mo le nei tai au, o tai ma tangata o le fast, o tangata whaafia mi o tonu. Ia, o le tātou urutala nā, tātou te mafo fau whaatasi ai, ma le fefe, ma le toa, tātou te savavali I le ala o le wha moe moe, wha leo I langona ma manatu, le tātou taitonunga, wha pena ona manuia le tātou atunu. O le tātou urutala la, o tai ma tangata o le fast, o tangata whaafia me o tonu. O le tātou tus whai tau mo mele ma teio lima, alona whai upu e se furu, ma teio lima, alona whai upu e se furu, wha mole ai nu pe whaina e wha leoina. Amo ia e sa waina ona o le ami o tonu. A wai o la tau le malo le langi. Amu ia e sawaina ono le ami o tonu, a wai e o la tau le malo o le langi. O le tātou manatu wau la whai mai, aua ne I e tu la fua ia la wami o tonu. Aua ne I e tu la fua ia la wami o tonu. Nongo winga e leise si o tātou e leo iai se ami o tonu. E ai umma ia tātou ami o tonu. Whai mai la, aua ne e tu la fo ia la wa mioton ya tatou tala tatou te anga ai o tai ma tangata o le fast o tangata whaafia a mioton te whawhira e tufoi ma whaatalo whaatufoi Samoa le nei tau fau li sua fortama ma le alo ma le nganga pa ia I susunga I whaafia ngainga ma o latou whaletua e whapea foi tupu mai Mese sio tātou o tunu I au sina whapea foi nei tamā ma tina mātua. Whale tua matausi sa o hao ma au manga uso matu whawhine I a keliso le pa ia ma mamalu le au whawhongo lo mo mele nei pokalame I so se tafa o le nei laulangi. Taina ne foi paanga masani le tātou maota sa movi ingo le tua le Maleifua mai I whanunga le lei ma lo lava soifua ma le langi mama. Ai tātou tele isi e atu mo tātou malu tai au mo le nei aso, na o sina wha manatu pupu lava tātou malu le tai au nafi. Le asu tasi Januari le lua afe luas fumatonu. O le tātou lutala lai whapea, o itu ainga tangata e talia pe mo mia le malo o le tua. Po o le malo o le langi, o tangata o lo taua I le tusi o māteio, I le nunum tā upo e lima, lona whai upo e tasi, whangata me suma tasi. O tangata po o e mati tiba le anganga. O e whano noa, o e angamalu, o e fia ai ma fia inu le ami o tonu, o e alolofa atu, o e lotu mama, o e whatupuina le file mu, o e sawaina ona o le ami o tonu, o e wa upu le angaina, o e wa wha sawaina, ma tua I fuaina I pepelo ona o keliso. O tangata whaapei ona tā ua o tangata fōwia ua ia keliso. O tangata whaapei ua sao mai I pupua ngā ma ua manu malo ai. O tangata sa tau le taua ma le tia Apolo ma ua la tau whaato I laloina le tia Apolo. O le tia Apolo, o Satani, tai peia le wali I na whautua mai ai ia moki I taititi mai o I Samoa. O tangata na ta o ti Apolo. O tangata ua whio sofi mai whafo. Ua le ma whaina ta tarile ki ngā. O le ami o tono le atua. Na tama whaia e whaia pēr I nei tangata le anga sala ma ia awa lava ne I sala mō mali watu I le atua. Whapena wingo mene ti Apolo. E musu I le liu I le atua. O tangata mo mia le mālo le atua, o tangata wala fuha I ala tau, tangata tuai e ala le sala mō matalia lo Yesu. O tangata le mo mia le mālo le atua, o tangata wala fuha ang sala, ai le li watu I le atua. O le manatu au,
o le tauvi e whaavau. O le tauvi o e whaatupuina le file mu. O le taua lea po o taua lea o lātou o ata li o le atua. Ta a whaapea tātou te whaatupuina le file mu. I o tātou tau nai tau ai o ata li o le atua. Pei ua whai o lātou mauso Iesu. Longa winga o mea umana e aka ngia mai ai tātou. Le ngaka o oia le uso Iesu. Por tu fine foi po le tua ngange foi. I tu langa le tātou whai tau ai. Ai whapena foi i tātou langona o ata li o le atua. O le tusi whai tau lo whapea mai. Am ia e whaatupuina le file mu. A wā e ta ua i lātou o ata li o le atua. Na, me le Samoa, o lo fia maua tele si o tātou a tunu uni ata li i se tele o le atua i te tonu o le whai ngā mālo, ai mese le whai ngā mālo le nei o le fast. Mai mau, pe ana whapea o taitai uma o le fast, ma le whamsinonga maualunga, ma le ao le mālo, o ni ata li i o le atua. Ioi, mai mau, ta fia whaanongo atu ia o tau lātou o ata li i o le atua. Whape nāse la ngona le nei tai au, whamanikuina tātou māru tai o le aso nafi. Se manu whape nei o tātou sa o loto me whaelwhani, o lo tau soifua maola le file mu moni mai le atua. O le tātou whainga mālo i ei nei, e leo se whainga mālo na te whaatupuina se file mu, o se whainga mālo whaatupu vevesi, o se whainga mālo whaatupu taua, o misa, o māsenga, ma fe vaiva inga. Ma e whaatupula ia pēa e le atua ia winga. A wāua lātou tu ua ma Maleifua i lo tātou lua ia lofa whape o nei iei le wha vai i le atua Samoa. Wa lātou ta lepe ma whatanga ma whana i te tonu a inga o nu mai tu malo. Wa le aise a me o tonu lātou te whaali ma watu i tangata lau tele i le mawhtanga whaasosa i ete tangata Samoa. Wa le aise a lofa e fusia whaatasi i tangata Samoa mai le whainga mālo le nei a le fast. Wa na o le alofa mo i lātou lava ma lātou a inga. Le aise file mu e mawhaina lātou whaatinoina. O le mau o se file mu ma se whaalwhaninga i le vāo le fast ma le HRPP ona o le ese ma mau i to inga tangata o lo fausi ai le fast ma lātou tantununga whaapau ma le whaanupo. Ia matangata lātou te loa le atua lo fausi ai le HRPP. O le HRPP e tali tonu ma whaatua he le atua o na tangata. E muli tai lātou le whaavai le atua Samoa. O tangata e ba ai ma le alofa i le lautele o le atunu. O le vaenga whaafai foi e lātou te mawhai o na whaatupuina le file mu mo Samoa e ta ua foi lātou le whanau po atali o le atua po a whawhine o le atua. A o le fast o tangata pe pelo lava i lātou. O le fast na whaamapopoina ma whaatuina e ni tangata mai le HRPP e le ai lava so lātou manatu mo se manuia lautele o tangata Samoa. E na o lātou lava ma lātou business. O tangata foi e le o fina ngalo le atua lātou te taitaina le mālo Samoa i le taimi nei ma le lumanai. Aisea, le anga lātou te whaangase se ai le pau o le tūlanga o iai nei. E whaatau nuu ai a lātou tu ina nau tu sa lava pe soli tu la fono Samoa o le tantonunga ma le mautinoa le leia le maota Samoa vi inga le atua. E na o le HRPP lava le whainga mālo e mawhai on tātou maua ai le file mu mai le atua whaapei on tātou iai i le 5 sumalvanu tau sanga o tua nai. Ioi, e le ai ma se file mu tātou te maua mai i le fast. Le anga e taitai e tangata nei o mai le form 2. Me le Samoa o le toe tō laulauina le nā lo tātou mālu i le aso ananafi. Ia, alo maia, o le tātou mālu tae au le nei, whaelanganga mo le nei aso, ua whaultala o taitai ma tangata le fast, o tangata whaafia mio tonu. I le tātou manatua awao,
aua ni e tulafuai pe tulafo ia la wa miotonu. Ya. U mau lau pale. Sisi whaupunga e tātou mana tua i le nganga o le tātou whaasoa i le nei tai au mai le nganga o le ali. O le telepeina ma le avi esea e le fas o le whaavai a miotonu o Samoa. E whaavai le tua Samoa. Ai whaafoe le malo i whainga whaasoli whaavai to e soli tu la fono. O le whaamao ninga le nā mua lava le nā o tai ma tangata o le fast. O tangata whaafia miotonu. Wa lātou le fia whaonga ina le a miotonu o le whaavai. Ai wa taitaina Samoa i o lātou manatu ma langona wha le tangata. Ai me se ai a lātou a mio le sao ma le tonu. O tangata whaafia miotonu foi. O tangata sa wā po tangata wha sa wā. O tangata lātou te whaia whaasalanga o tangata ini whainga le kerisiano ma le lea lofa. Ai o tangata e sili na palapala ma ele lea i anga sala ili sila whanga lea lea tua. O tangata whasi o te tangata ma le ngā oi. O tangata lea lofa ma le whao mea. O tangata e pa lava le lātou tau loto masani po le lātou lewa manatu lea masani lava o le tau whaaleanga. O le lātou ana me le whai nei o le tau whaaleanga o tula epa ma le HRPP. Ia amu ia fo i le HRPP tala whaasolo pito. Wa ana le ai lātou ele lea ma le anga loto tai matangata o le fast. Wa vea lava le HRPP ma meo mapuna ma iai le loto ele lea ma le loto palapala o tangata o le fast. O le dato manatu wau, whamai, aua ne i tūlafua ia la wa miotonu. Aua ne i tūlafua ia la wa miotonu. Me le Samoa whapere mamalu o le au whaafonga o lo maua mai le nei pokalame i so se tafa o le nei laulangi. O le whaapo ngai nu me la tasi le nā o le tele o sawanga sa tutupu ma o lo tutupu pea i le laulangi i le taimi nei. O le tama whailea o tangata whaafia a miotonu po o tangata e pule marisawa ina ia ave sea mai ma ti neia le a miotonu le atua mai tangata o lo lātou talitonu ma whaatua tua pea e le upumoni le atua. O le ena whaia mea umalava. O ni taitai lātou te pūlea marisawa se malo, o ni taitai o lātou whaonga se le malosi po le pao al tūlanga o lo lātou mia. O tangata leanga o te te atu i le pule a miotonu o le atua. O tangata whaafia a miotonu o whaapei lātou whaapei i lātou o ni atua. O winga nā o tangata ne, o pei lātou, lato langona o pei lātou ni atua. Ale loa o lātou o tangata whaafia a miotonu. Whamentata tu svai tau li ni tai au. Amu ia e sa waina ona o le amiotonu, a wae o lātou le mālo o le langi. Amu ia e sa waina ona o le amiotonu, a wae o lātou le mālo o le langi. O le taui o tangata o sa waina ona o le amiotonu, e peio na iai le whai upe se furu. E tutusa le leilava ma le taui o tangata o lo le whai upu, po le whai upe toru. Amu ia e mātitiva le anganga, a wā e o lātou le mālo le langi. Amu ia e mātitiva i le anganga wā e o lātou le mālo le langi. O wha manu nyanga nā e maua e tangata e tū mau le talitonu ma le whaatua tua i le atua. O tangata e taitaina e le anganga o le atua. Amu ia e sa waina ona o le amiotonu. A wae o lātou le mālo le langi. I le malamatanga o le ngā renga fola po le ngā renga tā lai a Jesu Keriso. O lana wha mua lea o le mālo o le atua po le mālo le langi. O Ioane le baptiso whaatasi mai Jesu sa la ua pūna nauina. Pa la ua pūna nauina tangata iuteia e na ia lātou salamo ma ia lātou nga salama li liu atu i le atua.
o na whatoa matala lea o le whaitatoa le malo le langi mo i lātou. O le whawhitau ni tele na whiangai ma Ioane le baptiso ma Iesu le taimi o le tala inga le malo le atua. Ona o le talitonunga o iutaia. O i lātou uma le nā o na talia e ulu whale atu i le malo le langi. O le mena sa iei le talitonunga o tangata i iutaia. O lātou uma lava o le leva o na talia e ulu whale atu i le malo le langi. E le aila se isi mea e toi mana o mia ai le loto salamo. Po se whaamanga roina foi hanga sala. O tangata iu taia uma o ko meki lava le sao atu le maro le langi. Ona o a lātou o tangata ua uma no filifilia le tua e whai maona nu. Na whai loa ma tau tino Ioane iu taia uma e le ai se mea whaapena. Ioi, le tā ua le nā, tā ua le nā, le tātou tō anga tātou te o le lotu ma sue suo e ma pesidi. Ia aua nei upu se ina i tātou i upu se ia ma le tele o mea se o lo tala inga. Ioe, o le manatua o tangata isla e lu ma iu taia i o lātou oko meki e o le langi. Le ai, le ana wha manino le Ioane le baptiso. Na wha loa ma tautino Ioane iu taia uma e le ai se mea wha pēnā. Po o oe lava li utaia moni, e ao ona e whaali ma ni fua le lei o lou tatonunga, o lou wha maoni, ma lou wha atua wa moni le atua. Iai mea e mo mia e te whaali ni whailo atu i tangata, o oe moni lava o le tangata ua e tali tonu ma wha atua i le atua. O le sawaina o le tangata ona o lana mio tonu, o se tasi lea o fua e ao na e whaali ma whailo atu i tangata ma le atua. Ua sawaina, po sawaina oe ona ua e le tūlafuai la wa me tonu i le atua. Ua sawaina oe ona ua e te atu ma whina wina ma le malosi le pio pio ma le lesa o sao mea o lo tua i ai. Ua e le popole fo i le oti, ua e tutu mau ma e i la wa me tonu ona ua e tali tonu ma le mauti noa, o lo walawina le nā mai le atua. O le tangata sawaina, o tangata ua inosia, i tangia, ma whaasi mutua e tangata o lo whātaua na wina, oe e ame ese la ua mea tonu. Tō tele mea nā le watupu le nevai teni, o tangata e mai e taumawhai e ame ese la ua mea tonu. Ioe, ma nosi na satani lo ye te mine o lo wa mi tonu na le lei ma ato toa ai wa sau lava satani e ave ese matama fai e ave ese la wa mi tonu ai mana e te ifu atu ya ilato o le taulanga o le fautanga mo le faamanga loino anga sala laulangi na sawaina pe na saunia fo e le ala lea ya Yesu o le taulanga na amata lava i le sawaina o lo tātou whaola a o pepe mea mea. Se iau o mai lava ina wa umalona soifu e lunga le sa taulo o le wha moe moe au tū o le sa waina o lo tātou walii ina ia si lima. O ia ma wha pe atu tangata po na fili wa o tō manu malo ai wa o whaia ina. O le wha moe moe le nā sa tani na mafuai o na sa waina Yesu na ia la fua e Yesu lo na wha lango lango tasi i lo na tamaa. Lona talitonunga ma lona whātuatuanga mausali lona tamā ma lana mea tonu ina ia whaolaina le laulangi e ala ia te ia. Ana whaapea e le ona sai Yesu ai si i lima ma la fuai lona talitonunga o le atua ma lana mea tonu. I le ai se whaolaina le laulangi mai a la tauanga sala whaapea ona tātou sa o loto ai nei. Whai mai le lua Timoteo. Lua Timoteo ta upe lua, al fai upe suma lua. Pe a fai tau te ono sai, e fai fo i tātou matupu whaatasi maia. Pe a fai tātou te whaafiti ia te ia, e whaafiti fo i o ia ia te i tātou. Ioi, ese le matango fio tau mawha, whaneanganga, whapena on ta oto i te tonu, o le tapa sā po le tusi o le ola, o le tusi sā po le tusi pa ia, wai iai le nganga o le atuopu. Le a popoa i mai iai le nei fui tai au,
le lua Timoteo lon tau pe lua fai pasuma lua. Pe a fai tau te ono sai. E fai fo i tātou ma tupu whaatasi ma ia. Pe a fai fo i tātou te whaafiti ia te ia. E whaafiti fo i o ia te i tātou. Manei alo fai tau iai. Manei o lainga ia. Whapenana e meka kasi o ai. I tele o teimi. Whaalotu le nei oe. I le tau walo fai nei. Pe a fai tātou te ono sai. Fai fo i tātou ma tupu whaatasi ma ia. Pe a fai fo i tātou te whaafiti ia te ia. E whaafiti fo i o ia te i tātou. Me le Samoa, o Iesu lava na ono saiti ngā uma. Wa ia manu malo fo i le oti, ma ua fai o ia matupu. O lona manu malo, o lo tātou manu malo fo i lea mai le ti apolo. Wa fai fo i o ia matupu whaatasi mai tātou, wa ua tātou manu malo ia satani mana mai le. Me lea Samoa manau whafonga, o le ase a oonga tāua, ma lea ngā mo i tātou mani nei tusi whaitaua mātaio, lona mtau pe limanon whai pasifulu, a mo ia e sa waina, ona o le ame o tonu, a wā e o lātou le mālo le langi. O le ase te au po se aveai o tau mori mai i le nei tusi whaitau mo Samoa, malana whainga mālo le fast. Samoa, e le ngalo le loto, mana tua fo e le tua, le aso su valo ke topa lea na sa waina ai, Dr. Tule Epa ma le hero ya la pule fia me Naomi. La uli polo tai vao ma le fast. Le aso le na fa e ai e le fast, le la tau wanga sala soli fa mai, to e soli tu la fono, ma la fo atu lunga o tau au, o le fionga i le Dr. Tule Epa, ma le fionga i le hero ya la pule. U wha pia lava o le la foina o anga sala a le laulangi i lungo tau au si o tātou ali i whaola. Ioi, le mea tonu wana ina o anga sala umana hamo Yesu. Anga sala le laulangi atoa. Ia anga sala le fast. Ioi, uo tu i lungo o Tule Epa ma le pule. Au la tō e onga le anga sala. Ioi, wha pia lava fia me Naomi ma lasi ma le fast. Ai a le to e foi mai le su valo que topa le lua fe lua. Pa pela to via ai wa ngalo atu. Ai wa umma. Yo e. Le ai. Laulangi nei wo umma na tum ta panga le to me umma. E le ngalo. E foi mai pela su valo que topa lua fe lua. Na manatu fa mawalunga na va fia me ba lasi la oli mo le vahenga e le to e manua ele nei aso. Ona ole a mauti noa le iai e Samoa, le whaponga i moni na sawa ai na ai tai o le HPP. E ala le whasalanga o loo whasala i nei. Amu ia e sawa ina ona ole a mio tonu, a wae o la tau le maa no le langi. Ia. Amu ia fo ia Dr. Tule Epa sa i lele malia le ngoi. Amu ia fo i le fionga i le hero ia lara le pule, Rimoni Ayafi. Ua maua o la ua manoa i ni maro le langi. Ona ua saua haina i la ua ona o le ami o tonu. Le ami o tonu lea na tau mawhaifia me Naomi e wha awala atu i atuala poni whaasi o wapako. Ina ia whātu ese Tule Epa malafo wa ila na ami o tonu mai lea tua ai ifo atu i a te ilato. O le mea tonu anan tupu. Le ami o tonu Tule Epa lea na mana o ai. Ila waenga lea. A mese lava whaui atu i atuala poni whaasio wapako. Ioe, e la fua i le ami o tonu a Tule Epa. Ia, papenan whatu ese mai fo atu i a te latou. Ia e peita iane na tu mau le ami o tonu le atua nei i a Tule Epa po Dr. Tule Epa na te ena ai ma le malosi le whaasosonga lea na awalaane i atuala poni whaasio. Whai mai le tusi o Luka e ono arona whai upo e lua suma lua. Amu ia o tau pe a itangia o tau e tangata. Pe a wha te ese ina foi o tau, ma wha leanga ina i la tau, ma lafua ina lo tau ngoa e pei o se mea leanga. Ona o lea tali i o tangata. Ioi.
o mauna po o nā o lo ta oto iai le ngangor nei tai au. Luka i ono anona whai upe lua sumalua amu ia o tau pe a itangia o tau e tangata pe a whaatea ese ina fo i o tau ma whaaleanga ina i lātou ma lafua ina lo o tau i ngoa e pei o se mea leanga. Ona o lea ta li i o le tangata. Ese le maana ia. Me lea fia me o lo whaamu ia ma whaamu ia Yesu ia Dr. Tule Epa ma le fionga le hero ia Lara Puli. Ai me se fwoi tātou le fast. Mana tua lei le ngangor ne tai au. O loo whaamu ia ma whaamanu ia Yesu ia Tule Epa ma le Lara Puli. Ai ata ua fia me o whaamanu ia mai lea tua ia te oe na e whaia le whasalanga. Ia, o le manatu nā e tu atu ia te oe. Ai sea ua le whaamalia ina ai manao o fia me Naomi ma le whas ina ia whātu ese Tule Epa. Ai sea. Whai mai le uru tala o tātou maru tai au. O ta e tai ma tangata o le fast, o tangata whaafia me o tonu. O tangata tau te tala mai toe a pā o mai lalo mata ona o le fia a me o tonu. Ioi, o tangata ua tumu le fia a me o tonu. Me le Samoa o lo nofo fale pea i a ai o loto ma fina ngalo le atunu le tele o polofolanga pe pelo ala uli ma le fast. Ioi, o mea ia e mo e tangata whaafia a me o tonu. La tau te whaia polofolanga pe pelo. Tei peo la uli. Ia ma le fast por tato whai ngā malo. Ai meise ai o tala tau whaase se, o loo tai te ina se ai nei Samoa i ta e tai o le fast. Samoa, o tangata whaafia ame o tonu foi, o tangata au pito sili ia o no whaasa wā, ma whai whaasa langa le ma whau ma le whaavalvalea. Ia, o le alafia mesa o tau auro ua maua mai i le whaasa laina o Dr. Tule Epa, ma le fionga le hero ia Lara Puli. Le asto me o maua mai ai. Al fisili tele nā mo o tau. So ia tau te pepelo so o le atunu. O le mamafa fia me o le whaasalanga e tu ina atu ia Tule Epa ma Lara Puli. O lea e tala noa mai le maoto Samoa vi inga o le atua. O le mafuanga tonu lava le nā wa e matua nau e whaasala whaatasi Dr. Tule Epa ma le hero ia Lara Puli. Whai mai le lau tusi o le salamo e torisfu ma le fitoro na whai upasuma lua ua mā natu le tangata ami o leanga i mea leanga ai le tangata ami o tonu. Ioi, whai tau le salamo na e torisfu ma le fitu a o lona whai upasuma lua. Ua mā natu le tangata ami o leanga i se mea e leanga ai le tangata ami o tonu. Mea lea lau whaafo ngai, e le moe le leifia me Naomi a mio leanga, i le tau mawhauwhauina o ni me leanga e whai tangata a mio tonu. O la uli pelota i vau ma le fas, e le ma whaiona o tō malolo e tau sa ili mai ni me leanga, mea le moni e sanga wha leanga i lava Dr. Tule Epa. O tō manatu ea o la uli, le a vea i lea na avatu le maoto Samoa ia te o tō. Tau te le toi whafsa ngai pewhia ngai ma Dr. Tule Epa ma le hero i Lara Puli, a le a o tau whasa ngai ma le atua i tau sanga i lua. Tau sanga i o tau whasala i nai la ua. Tau sanga nai tau te whasa ngai ai piu na whai atu le moto Samoa vi ingo le atua. O tau manatu, wa aile lei o tau ia e tau sa ili ni mea e whaaleanga ai Dr. Tule Epa ma le HRPP. Tu sao mai nei le moto Samoa vi inga le tua tau manaonga. Ioi, a tau ne maua tu iei se perform o mea to te nau iei sori whaavai, sori tu la whonu. E so ia to te whaia le tali o le atua. So ia to te whaia a tali o le atua e peo Dr. Tule Epa ma le hero i Lara Puli. Wa manino malama Samoa a toa lava i le mea na tupu. Ioi, a ie se mea a ngai mei i le moto Samoa vi ingo le atua. E to ia tali o le atua. O le mele nā ua wawe o tuai mala i whai toa o tō maota malawa.
ona o le le ai o se loto whaamangalo ma se loto mama. E whaamanatu atu ia te o tōwhia me emla auri ma le whaas. Ua matuale e fia lava le atua ia te o tō. Ona ua ono tō whaamangalo ina a o tō wangasala le atua. E ala i le maliu ti ngaolo na alo. A o lea e le mawhai no tō whaamangalo ina tu le epa ma le repule. O le mele na matuale fia i lava le atua le tō whainga maro. Ma liu lo nalo pele to tasi e whaamangalo tō wangasala mangasala umalalaulangi ai tau te le maule loto whaamangalo. O le tau mea se au pito sili le nā ona ino iai le atua. Taluai ona ua o tau le whaamangarina Dr. Tule Epa ma le hero i ala repule. O le mafuanga tonu le nā ua mālai ai mea uma tau te whaia. Ai ua tau fo ima o tau a wā o tau le i loa le tu i ngā whaamangalonga e whai ai. A wā o le anga sala o tau e le o se anga sala Tule Epa ma le repule le soli whaavai to e soli tu la fono ua manino le atunu. Le aise se le manino i le soli whaavai soli tu la fono o le mea na o tau whati ti e lunga le fionga le te sili e Tule Epa ma le fionga le hero i le repule. O le isi mea lea la hauli se so ia ia to e whaleanga inda le Dr. Tule Epa ma IT e tangata Samoa na whai e Tule Epa ma le HRPP. Aluia o e whainia unga alwenga le leimo Samoa. Ai wa lava le nā tau whaaleanga i tangata. Wa peo se mea inu su malia ia te oile tau whaaleanga ma le pepelu. Wa e whanonga mai ea e le o to e whea ngai o tau ma le HRPP le lua tau sanga. Lea tau te whaasalaina ai te tai o le HRPP. Alu o e whainia o mea le lei e whaapei o mea le lei na whai le HRPP. Ai le o le umaloa ona e pepelo le nei laulangi. E toi whaasanga fo i toi whaaleanga Dr. Tule Epa la auli. Se wa ai se tamititi le nā e te lua panga e tutusa le le te tala noa i ai. E le tutusa le form 2 ma le form 6. E ala lava ona e tamawhai e whaaleanga ma e tala noa i le tele o teimi e winga i a Dr. Tule Epa. E ne e whaapeheita ngata wa e o le mawalunga po le tai te tele lea i ai Tule Epa ma whai pule umo le HRPP. Skiri whape nā. Wahao le atunua mana malama Samoa. I li whapea e te whaaleanga Tule Epa whapele hua e o lunga le lewa na le ai. Se oso e tangata ina na panga. Ma ai a olo o fōle nā ua leanga fōi. Lava ona fōlinga taluai le oso le panga. O le nā lava i le lei lau panga nā e te lafi mai ai i le fake pages o le mea mongi. Ioi, alo e lafi mai ai. Ma nge ai se o panga ngā ki rua kukusa le lei. O lo tangata moni lava le nā la uli. O le tangata wha ngutu lua. E te whioso whai solo fo i la uli. E su e se mea e poloka ai le poka lami o le maota sa mo vi ingo le tua. E te fiu. Ioi, te fiu. Aua e te a apa mea e le teitei o na o iai lo malosi ma lo mana malama. E le lei ona e whawhetaia le ali i le malosi le nā ua watu mo oe. Ai le anga lo whao ngā se se o le nā malosi te tau mawhai e wha le anga tā leni ma mea alofa le tua ua fōa ina isi tangata la tō te au nā ia te ia. Ia mele Samoa, whapea fōi le manatu le maota Samoa vi ingo le tua ia sa tiu ma le whamsinonga mawalunga o tangata po whamasino wha a fia mi o tonu la tō ma le sauwa. O le whamasino silio sa tiu o matua mauti noa le lea mi o tonu ana whai unga a wā ua whamaunia ma whamauti noa mai e whamasino mai whafo. O tangata sa wā fo ia wā ua ia whaasalaina fua na i tu malo ia na man malo ai le HRPP e ua nofa ma ave whanga oinu fua mo le fast. E ana whai unga pio ia auane i toi whaia se pālota e tusa lava pe toi e batu alo ia muli le no foa o alofa tu au. O se ngai o inga soli tu la fono lea na maualo na tawi mai le whamasino mai fafo ma ua lau ai lo na faa bale valea. Ua faa manino mai e whamasino mai fafo pa whamasino pālangi le faa bale valea o le tātou whamasino sidi. Me le sa tiu, o lo tu oe le vai mata o le atua,
ona o oe na e ulua i talepe ina le whaavai o Samoa. E toe fia tamau tu fo i ma e alu, fua tau ta tala le whaitoto o le mota fono o Samoa. Ai le ai ma sau pisnisi i ai. O le mea le naua mauti noa i e Samoa, o oe lava se tama i titi e matua la i titi lava lo mafau. Samoa, o le tātou tala, o tae ma tangata o le fast, o tangata whawhia mio tonu. E whapena fo'i ma le whamsino sili o sa tiu, ma le whamsinonga mawalunga, o tangata po tae fo'i o le whamsinonga e matau tia le fia wha mio tonu. Ma le manatu awao, aua ne tūla fo'ia laua mio tonu. O le tātou malu tae au le nā Samoa, iau mau lo tofi. Lo whaavai. Aua ni mamulu laua mio tonu. Ta ofi mau. Ia, o le tātou malu tae au, ta maam tina mātua, whaftai leo na sai, whaftai fo'i le whanongolongo le whiongpaia le atua, whaftai fo'i ai ni mo le avanoa. Malo, tai lawa fionga le tapa au whaasina tole a foa, ia mo le tāpena ino le tātou malu tai au, nei tai au, ia wale whaafonga mai o le malu le atunu, ia taliton, ia na wano whafale i.